Bokajan Police Station angkang Sukhanjan along ongdung Kani pen inurabang pu police arideng kachingnang pusi niltum pherangki birtanang pali. Police atum isi joy pen birtalong si Bokajan SDPO Rustom Raj Brahma Bokajan OC lapen police abitung atum bosikni phai ke thomarni arnikang sampor phai pliapor Bokajan rong sopi Sukhanjan ke ton kelang ke do bomahut Kohima na thu pen ke bang Nogaon ke dam bom AS01 DB5739 ihum Hyundai Creta phan khangdun lo. Bangsopi police atum kirika kuruk paduponsi aprang adang ahomar lupen hom inkoi plastic pen ke bor hera hormu longpon lo. Kadokabe lin krener kebra gram thom kebra hini anaphai longpon lo. Kilang tarlip pado pondet penapi Kani pusi pangthek pon lo. Lapen hithialong anam kuting koi doji pusi pachini pon. Labang solong enut Nogaon sor Mujibur Rahman aphan ratkom saikhi nep ingnang pon cheklo. Kilong pontang Kani lapen kachingnang chekabang phophan SDPO pen cheparideng ponsi Bokajan Police Station along bipon lo pusi pachini. News report KTV News.